Sannar gjafir UNICEF Ketkrókur Æðsti draumur Ketkróks er að allt hér fari í steik Öll börn fái nóg að borða og aldrei verði veik Til að smábörn megi vikta Vog hann fær á netinu Og til að hafa efna því Hann hafnar jólaketinu Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is Þín hjálp skiptir máli. UNICEF Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.